Con xin kính chào cộng đoàn, kính thưa cộng đoàn. Trong tâm tình của những người con yêu mến Mẹ Maria cách đặc biệt, cộng đoàn quy tụ đến đây để chúng ta cùng dâng lên Mẹ lời ca tiếng hát, cùng ca khen Mẹ trong ngày thứ Bảy là ngày kính nhớ Đức Mẹ, Mẹ hằng cứu giúp. Trong tâm tình đó, mời cộng đoàn chúng ta trong giờ kính Đức Mẹ này chiêm ngắm khuôn mặt Đức Maria là thầy dạy đàng thiêng liêng, để từ đó mời gọi chúng ta cũng học theo mẫu gương của Mẹ để có thể gia nhập vào gia đình thiêng liêng của Thiên Chúa. Chúng ta hãy học theo Mẹ, lắng nghe lời Chúa và đem ra thực hành. Đó là cách thức để thực thi thánh ý Chúa, để bày tỏ tâm tình là những người con thuộc về Chúa. Ơ khul jơnum kiăng khăp. Mông pơpŭ kơ Amĭ Maria anai, iâu jak ƀing ta tŏ glaĭ pơmĭn hrŏm ƀô̆ mơta Amĭ Maria, nai pơtô jơlan hơdip đaŏ. Kiăng kơ mơ̆ng anŭn ƀing ta ƀuh laih ƀơ̆ng ai Khua Adai pơpŭ brơi kơ Amĭ Maria, kiăng kơ ñu jing sa čô čuăt tui Yêsu Khua hiam klă djŏp djel. Mơ̆ng anŭn ñu pơƀuh pran jua jing amĭ ƀing Kristô mơ̆n. Mơ̆ng anŭn iâu jak ƀing ană đaŏ ta tŭ laih Amĭ Maria jing amĭ, amăng tơlơi hơdip ta thâo hmư̆ hiăp ñu pơtô, đah mơ̆ tui mŭt amăng sang anŏ mơyang Khua Adai, hrăm tui Amĭ Maria, ngă tui pran Khua Adai kiăng mơ̆ng ai, mă tơlơi hơdip bưp tơlơi tơnap tap hăng lông lăng, ăt dŏ kơjăp tui Yêsu Khua, ăt dŏ pơrơđah pran jua jing ană Khua Yang Adai, ƀing pô tŭ laih Khua Yang Adai jing pô ama. Để giờ kính Đức Mẹ được sốt mến, mời cộng đoàn chúng ta cùng hát. Xin ơn Chúa Thánh Thần xuống thánh hóa tâm hồn mỗi người chúng ta và thánh hóa giờ kính Đức Mẹ này. Rai, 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 ơ Jua Adai. Rai, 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 ơ Jua Kristô. Rai pơplih phrâo rŏng lŏn tơnah. Rai pơplih phrâo pran jua ƀing gơmơi. Rai pơtô brơi gơmơi thâo krăn Ama Adai, thâo Pô Pơklaih, thâo Yêsu Kristô Khua gơmơi. Lạy thần kỳ của Đức Chúa Trời, lạy thần kỳ của chính Ngôi Lời, xin Ngài hãy đến canh tân trần gian, xin Ngài hãy đến canh tân lòng con. Lạy Chúa, xin cho lời chuyển cầu thần thế của Đức Trinh Nữ Maria vinh hiển, phù giúp chúng con, ngõ hầu nhờ sự che chở vững vàng của Đức Mẹ, chúng con đến được núi thánh là Đức Kitô, Người hằng sống và hiển trị muôn đời. Maria drơjăp, yơh biă Adai, pơhrŏm yơh pơpran jua. đoàn chúng ta cùng lắng nghe Tin Mừng theo Thánh Matthêô. Người còn đang nói với đám đông, thì có mẹ và anh em của người đứng bên ngoài, tìm cách nói chuyện với người. Có kẻ thưa người rằng: "Thưa Thầy, có mẹ và anh em Thầy đang đứng ngoài kia, tìm cách nói chuyện với Thầy." Người bảo kẻ ấy rằng: "Ai là mẹ tôi? Ai là anh em tôi?" Rồi người giơ tay chỉ các môn đệ và nói: "Đây là mẹ tôi, đây là anh em tôi. Vì phàm ai thi hành ý muốn của Cha tôi, Đấng ngự trên trời, người ấy là anh chị em tôi, là mẹ tôi." Xin kính mời cộng đoàn ngồi. Thưa cộng đoàn, chúng ta vừa nghe lời Đức Giêsu chất vấn đám đông dân chúng rằng: "Ai là mẹ tôi? Ai là anh em tôi?" Để từ đó Đức Giêsu hướng mọi người đến với gia đình thiêng liêng của Thiên Chúa. Trong đó có mẹ Maria là người thầy dạy đàng thiêng liêng cho các thành viên trong gia đình, cho những ai muốn gia nhập vào gia đình thiêng liêng của Thiên Chúa. Thật vậy, người mẹ và người anh em đích thực của Ngài trong gia đình Thiên Chúa, đó là những người lắng nghe và thực hành lời Chúa. Đức Maria, mẹ là người môn đệ biết vâng lời Thầy trong mọi hoàn cảnh, ngay trong tình cảnh sầu khổ khi đứng dưới chân thập giá, chứng kiến con mình đang trong cơn hấp hối, mẹ Maria vẫn nhận lời di chúc, lời trăn trối cuối cùng của Đức Giêsu dành cho mẹ. Trong bối cảnh sầu khổ, Đức Giêsu đã vượt qua những nỗi đau khổ của thân xác để hướng đến nhân loại, để trao phó nhân loại tội lỗi cho Đức Maria làm mẹ, để thi hành ý muốn của Chúa Cha nhằm cứu thoát nhân loại tội lỗi. Cũng là người luôn sẵn lòng vâng theo thánh ý Chúa, mẹ Maria đã không từ chối lời di chúc của Đức Giêsu dành cho mẹ. "Bởi vì tôi đây là nữ tỳ của Chúa, xin Chúa cứ làm cho tôi như lời sứ thần truyền." Bởi vì cuộc đời của mẹ đã được ơn tiên báo trước rằng con mẹ sẽ phải chịu đau khổ, chịu sỉ nhục và chịu chết rồi sống lại để giải thoát con người khỏi tội lỗi, để giao hòa con người với Thiên Chúa. Còn chính bà, một lưỡi gươm sẽ đâm thâu tâm hồn bà. Như vậy, những ý nghĩ từ thâm tâm nhiều người sẽ lộ ra. Trong đau thương sầu khổ, mẹ đã vâng theo thánh ý Chúa. Mẹ trở thành thầy dạy cho đoàn con trong đời sống thiêng liêng, luôn biết thưa vâng với Chúa trong mọi hoàn cảnh như mẹ. Thật vậy, Đức Trinh Nữ Maria được các tu sĩ nam nữ dòng Cát Minh tôn kính như là mẹ và thầy dạy thiêng liêng, bởi vì mẹ là một môn đệ tuyệt hảo của Đức Kitô và mẹ vẫn không ngừng sinh ra những người con cho Chúa. Mẹ dùng tình yêu khích lệ họ, dùng gương sáng lôi kéo họ theo đuổi đức ái trọn hảo. Mẹ luôn giữ lời Chúa trong lòng. Mẹ dạy kính sợ Chúa. Mẹ dạy dỗ bằng gương sáng, để cho những học trò của mẹ cũng biết yêu mến Chúa trên hết mọi sự và sẵn sàng phục vụ Chúa nơi hết mọi người. Lạy mẹ Maria, xin dạy dỗ chúng con biết học theo, lắng nghe lời Thiên Chúa và đem ra thực hành để trở thành những môn đệ đích thực của Đức Kitô, để trở thành những người học trò vâng theo lời của thầy dạy, người thầy dạy đàng thiêng liêng, mẹ Maria, mẹ chúng con. Ơ khul jơnum kiăng khăp, hlơi amĭ kâo, hlơi adơi ayŏng kâo, anŭn jing pô hiăp Yêsu Khua tơña khul ană plơi pla. Mơ̆ng anŭn ñu ba ƀing ană plơi pla thâo krăn tơlơi anai, yôm phăn biă mă kiăng kơ mŭt amăng sang anŏ mơyang, sang anŏ Khua Yang Adai. Iâu jak ƀing ană plơi pla, ƀing pô tui ñu hmâo pran jua ngă tui pran Khua Adai kiăng. Anŭn jing jơlan hiam biă mă, đah mơ̆ tui Yêsu Khua, đah mơ̆ pơpŭ pran jua ƀing ană Khua Yang Adai. Amĭ Maria jing sa gru hiam ngă tui pran Khua Adai kiăng. Mơ̆ng ai djŏp tơlơi hơdip ñu, mơ̆ng rơnŭk ñu jing sa čô dra truh rơnŭk ñu tŭ laih hiăp Yang Hiam ră pơthâo, hăng lơm ñu ting tong ƀơi kơyâo bơrơkal, ƀuh ană ñu djai triang, ñu ăt dŏ ngă tui pran Khua Adai kiăng. Ngă tui tŭm boh hiăp Yêsu Khua pơjao brơi kơ ñu ƀơi kơyâo bơrơkal, tŭ ƀing juăt tui glaĭ pơ sang ñu. Anŭn jing jơlan hiam biă mă amĭ Maria pơrơđah hlâo laih, kiăng kơ ñu jing amĭ khul jơnum mơyang, jing amĭ ƀing Kristô, hăng jing amĭ mơnuih mơnam mơ̆n. Mơ̆ng anŭn amĭ Maria jing amĭ amăng sang anŏ mơyang. Ñu pơtô pơtep brơi kơ ƀing ană đaŏ, ƀing Kristô, jơlan kiăng kơ ngă tui pran Khua Adai kiăng. Hăng ñu ngă gru hiam đah mơ̆ iâu jak ƀing pô hlơi kiăng mŭt amăng sang anŏ mơyang, thâo hla tui ñu, kơjăp tui Yêsu Khua truh pơđŭt, ngă tui pran Khua Adai kiăng, lăng yôm pran Khua Adai kiăng hloh kơ pran ta pô kiăng, đah mơ̆ pơrơđah pran jua ƀing ană Khua Yang Adai ding kơna ñu. Kiăng kơ hmâo pran jua ngă tui Khua Adai kiăng, amĭ Maria djă laih hiăp Adai amăng lăm mơ̆ng ai, đah mơ̆ brơi hiăp Adai čai rơi čai hiam hloh amăng pran jua ñu, tơkeng lu boh groh hiam klă amăng pran jua ñu hlâo, laih dơ̆ng amăng tơlơi hơdip amĭ Maria, ñu ngă tui tŭm boh hiăp hiam klă mơ̆ng tơlơi mơak klă, ñu thâo gum djru ƀing pô kơƀah kơƀŏk, gum djru ƀing bưp tơlơi tơnap tap, amăng mông jơlan tui Yêsu Khua, hăng amăng mông jơlan glaĭ pơ sang Ama Adai, ñu ăt dŏ lăng rai kơ mơnuih mơnam ƀơi lŏn tơnah, hăng sem jơlan gum djru, sem jơlan pơtô pơtep ƀing ană bă ƀơi lŏn tơnah, đah mơ̆ pơčrâo brơi kơ ƀing gơñu jơlan hiam klă, kiăng kơ glaĭ pơ sang Ama Adai. Ơ amĭ Maria, ih jing nai pơtô jơlan hơdip đaŏ brơi kơ ƀing gơmơi. Ƀing gơmơi rơkâo ih brơi kơ ƀing gơmơi hmâo pran jua tui hmư̆ hiăp ih git gai. Đah mơ̆ amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, ƀing pô tŭ ih jing amĭ, thâo hla tui ih. Pơmĭn nao rai hiăp Adai amăng lăm hăng ngă tui tŭm tơlơi hiam klă hiăp Adai git gai amăng pran jua. Đah mơ̆ amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, ƀing pô đaŏ gưt kơ Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ, amăng tơlơi hơdip thâo pơrơđah tơlơi khăp, tơlơi pap, pơrơđah pran jua thâo gum djru kar hăng ih mơ̆n amĭ. Để những tâm tình của chúng ta được đẹp lòng mẹ, chúng ta cùng đứng dâng lên mẹ lời ca tiếng hát Kính lạy Cha, kính mừng sáng danh bằng tiếng Jarai. Ơ Ama Adai, pơmơyang brơi anăn Ih pô, pơtrŭt rai rơnŭk Ih git gai, pơyom brơi tơlơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui gah kơ glông. Anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi, brơi truh ră anai, pap ñai brơi tơlơi soh gơmơi, tui hăng gơmơi pap brơi mơ̆n kơ ƀing pô soh hăng gơmơi, anăm lui gơmơi rơbŭ amăng tơlơi lông, song pơklaih gơmơi mơ̆ng yang sat. Hơ̆k mơak bĕ ih, ơ Maria, ba kơ bưng hiam, Khua Adai dŏ tŏm ih. Ih amăng ƀing đah bơnai, hăng bơni kơ Yêsu, Ană mơ̆ng tian Ih. Ơ Maria mơyang, Amĭ Khua Yang Adai, iâu laĭ brơi kơ gơmơi đah mơnuih soh sat, tŭ ta anai hăng lơm mông gơmơi či hloh pran. Hăng Ană, hăng Jua Adai, kar lơm blung blung truh ră anai, truh rơnŭk rơnua hlŏng lar. Amen. Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng hiệp ý với những người đến tạ ơn và xin ơn qua lời chuyển cầu của mẹ. Xin hiệp ý với những người tạ ơn. Bốn ý tạ ơn vì được thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. Ba ý tạ ơn vì biết vâng theo thánh ý Chúa. Một ý tạ ơn vì biết dâng mình cho Chúa trong đời sống tu trì. Một ý tạ ơn vì biết chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Một ý tạ ơn vì được ăn năn trở về cùng Chúa. Tám ý tạ ơn vì đi đường được bình an. Tám ý tạ ơn vì có công ăn việc làm. Sáu ý tạ ơn vì gia đình sum họp, hòa thuận, thương yêu nhau. Ba ý tạ ơn vì gia đình được bình an. Hai ý tạ ơn vì con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới. Năm ý tạ ơn vì được khỏi ốm đau bệnh tật. Hai ý tạ ơn vì được cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Hai ý tạ ơn vì sinh nở được bình an. Hai ý tạ ơn vì có con cái. Một ý tạ ơn vì tìm thấy của cải. Và những lời tạ ơn mà cộng đoàn chúng ta muốn dâng lên mẹ, giờ đây chúng ta cùng hiệp ý tạ ơn. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Hơnai ƀing ta mŭt hrŏm hăng ƀing pô bơni bưng. Rơma čô bơni bưng yua kơ hmâo pran đaŏ gưt kơnang kiăng khăp kơ Khua Yang Adai. Pă čô bơni bưng yua kơ thâo kơman đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. Rơma čô bơni bưng yua kơ thâo krăn hăng luă gŭ tui pran Khua Yang. Pă čô bơni bưng yua kơ dŏ kơjăp amăng pran khăp Khua Yang. Klâo čô bơni bưng yua kơ thâo pap ñai, thâo pơhiam pơyŏng bruă Khua Yang Adai pơjao. Pă čô bơni bưng yua kơ rơnŭk rơnua amăng pran hăng amăng tơlơi hơdip. Klâo čô bơni bưng yua kơ hmâo bruă ngă. Pă čô bơni bưng yua kơ dưi hmâo tơlơi djru hăng gum pơmĭn amăng tơlơi tơnap tơnong. 9 čô bơni bưng yua kơ sang anŏ thâo hơdip rơnôm, thâo pơkhăp hrŏm. Dua čô bơni bưng yua kơ hmâo ană lơm plao. Rơma čô bơni bưng yua kơ ană bă thâo luă gŭ črăng hrăm hră brơi rơgơi. Dua čô bơni bưng yua kơ gŏp djuai nao pơ adai tui glaĭ pơ sang. Rơma čô bơni bưng yua kơ rơnŭk rơnua amăng djŏp jơlan nao plao rơbat. Pă čô bơni bưng yua kơ hmâo bưng ai pơsuaih drơi jan hăng pran jua. Pă čô bơni bưng yua kơ djai hiam klă. Dua čô bơni bưng yua kơ dưi hmâo tui pran jua kiăng. Rơma čô bơni bưng yua kơ iâu laĭ brơi kơ ƀing ơi yă hăng gŏp djuai rơgao lơi lŏn tơnah. Hăng tŭm tơlơi bơni ƀing ta kiăng pơyơr kơ Amĭ Maria, hơnai ƀing ta mŭt hrŏm bơni kơ ñu. Hiệp cùng Mẹ Thiên Chúa, chúng con xin tạ ơn Cha. Chúng con xin tạ ơn Cha. Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng hiệp ý với những người đến xin ơn qua lời chuyển cầu của Mẹ. 10 ý xin thêm lòng kính mến Chúa và Đức Mẹ. 11 ý xin biết vâng theo thánh ý Chúa. Hai ý xin dâng mình cho Chúa trong đời sống tu. Tám ý xin chừa bỏ tội lỗi và tính hư nết xấu. Bảy ý xin ăn năn trở về cùng Chúa. Tám ý xin bền đỗ đến cùng. 10 ý xin đi đường được bình an. Bảy ý xin có công ăn việc làm. Bảy ý xin mau trả hết nợ. Bảy ý xin đòi được nợ. 11 ý xin gia đình sum họp, hòa thuận, thương yêu nhau. 10 ý xin gia đình bình an. Chín người xin được ơn như ý. Tám ý xin con cái ngoan ngoãn học hành tấn tới. Ba ý xin tìm được người thân. 11 ý xin khỏi ốm đau bệnh tật. Bảy ý xin được ơn chết lành. Chín ý xin cầu cho các linh hồn. Bảy ý xin thánh hóa bản thân, cải thiện đời sống. Chín ý xin cứu giúp trong cơn gian nan khốn khó. Tám ý xin bình an trong tâm hồn và trong cuộc sống. Hai ý xin sinh nở bình an. Một ý xin có con cái. Bốn ý xin tìm thấy của cải. Và những lời xin ơn mà cộng đoàn chúng ta muốn dâng lên Mẹ chuyển cầu, giờ đây chúng ta cùng chung lòng hiệp ý khấn xin. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Hơnai ƀing ta mŭt hrŏm hăng ƀing pô rơkâo bưng yua mơ̆ng Amĭ Maria iâu laĭ gum. Pă čô rơkâo bưng hmâo pran đaŏ gưt kơnang kiăng khăp kơ Khua Yang. Sa čô rơkâo bưng thâo kơman đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang. Sa čô rơkâo bưng thâo pap ñai, thâo pơhiam. Sa čô rơkâo bưng hmâo bruă ngă. Sa čô rơkâo bưng tui hmâo tơlơi djru hăng gum pơmĭn amăng tơlơi tơnap tơnong. Dua čô rơkâo bưng ană bă thâo luă gŭ. Klâo čô rơkâo bưng rơnŭk rơnua amăng djŏp jơlan nao plao rơbat. Sa čô rơkâo bưng hmâo bưng ai pơsuaih drơi jan hăng pran jua. Dua čô rơkâo bưng iâu laĭ brơi kơ ƀing ơi yă hăng gŏp djuai rơgao laih lŏn tơnah. Biă mă ñu ta iâu laĭ brơi kơ dua čô amăng khul đaŏ ta phrâo rơgao lŏn tơnah. Rơkâo Amĭ Maria iâu laĭ gum kiăng kơ dua bơngăt jua amăng khul đaŏ ta tañ đĭ pơ sang Matê pơtơi pơtă mơak hlŏng lar mơ̆n. Nhờ lời Đức Mẹ chuyển cầu, xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa nhận lời chúng con. Giờ đây để tâm tình tạ ơn cũng như xin ơn của chúng ta được đẹp lòng Chúa và hài lòng Mẹ, giờ đây cộng đoàn chúng ta cùng dâng lên Mẹ những đóa hoa tươi thắm cũng như những đóa hoa lòng của chúng ta thành tâm kính dâng Mẹ qua lời bài hát. Nhìn lên anh mẹ, tay bồng Giêsu, con như chợt thấy một trời yêu thương, bao la hạnh phúc, vực sâu khoan dung, nơi ánh mắt mẹ tự nhân biết bao. Ôi mẹ Maria, mẹ đáng kính yêu, mẹ đang ở đó, ánh mắt dịu hiền, chờ con chạy đến để mẹ ủi an, để mẹ chở che. Nhìn lên anh mẹ, mẹ hằng cứu giúp, như nghe mẹ nói, mẹ là mẹ con, sao con chẳng nhớ, dù con mẹ quan tâm, lo toan mọi lúc, ngày mai ra sao thì đã có mẹ, còn lo lắng chi. Ôi mẹ Maria, mẹ đáng kính yêu, mẹ đang ở đó, ánh mắt dịu hiền, chờ con chạy đến để mẹ ủi an, để mẹ chữa che. Giờ đây mời cộng đoàn chúng ta cùng quỳ gối hiệp ý đọc kinh tuần cửu nhật kính Đức Mẹ hằng cứu giúp. Ơ amĭ hơnơ̆ng gum djru, kâo đuaĭ rai pơ ih, kwưh rơkâo hăng ih, yua kơ ih yơh pô Ama mơ̆ng hiăp kâo. Ih yơh pô wai lăng sang bưng hiam Khua Adai. Yua kơ tơlơi Khua Adai pơsĭt laih, djŏp bưng arăng hmâo leng kơ mơ̆ng tơngan ih pơpha brơi. Rup ƀô̆ mơta ih pơdơr kơ kâo tui anai. Ih yơh amĭ Yêsu Khua, ih yơh amĭ tơnap tap, ih dưi ba dŭm tơlơi tơnap ih, pơƀut hrŏm hăng dŭm tơlơi tơnap Yêsu Khua, đah mơ̆ pơjing sang bưng hiam pơtlaih mơnuih mơnam. Ih yơh amĭ mơnuih mơnam, ih tŭ ư laih gum djru wai lăng ƀing gơmơi. Kâo gưt sĭt nik tui anai, bơngăt jua hlơi hmâo ih pơgang brơi, Khua Adai ƀu lui raih ôh, hăng ƀu hmâo laih amăng apui tơpŭt ôh. Hăng kâo gưt sĭt nik, hlơi yua pran jua kơnang hơĭn ur đĭ kwưh kwon ih, sĭt hmâo ih pơgang brơi. Mơ̆ng pran gưt anŭn, kâo đuaĭ rai pơ ih, rơkâo ih brơi kơ kâo jing pô hmâo pran jua hơĭn kơ ih nanao. Tui anŭn, kâo gưt sĭt nik, kâo hmâo bưng đaŏ gưt truh pơ luč, hăng bưng pơtlaih. Ơ amĭ, rơkâo ih pap brơi kơ kâo đa, brơi kơ kâo bưng kâo rơkâo mơ̆ng ih, amăng 9 hrơi anai. Ơ Maria, dra čih čă ayah ayŏng, ih mơak čơkă tŭ laih anăn amĭ hơnơ̆ng gum djru, kiăng kơ pơtrŭt pơsur pran jua ƀing gơmơi kơnang hơĭn kơ ih. Hơnŭn kâo kwưh rơkâo ih khăp pap gum djru kâo nanao, amăng djŏp anih dŏ anŏ nao, lơ̆m yang sat plư plač, lơ̆m hmâo tơlơi soh, lơ̆m bưp tơlơi tơnap amăng tơlơi hơdip, hăng biă mă ñu amăng mông či tloh pran. Ơ amĭ pô thâo khăp pap, rơkâo ih brơi kơ kâo thâo črăng đuaĭ nao pơ ih nanao. Kâo gưt sĭt nik tơdah kâo črăng đuaĭ nao pơ ih, hơnŭn ngă brơi kơ ih jai hmư̆ hiăp kâo. Rơkâo ih brơi kơ kâo bưng yom pơphan anai, thâo črăng iâu laĭ hăng ih nanao, hăng hmâo pran jua kơnang hơĭn kơ ih kar hăng ană sang. Kiăng kơ ih hmư̆ hiăp kâo iâu laĭ, đah mơ̆ gum djru kâo nanao, hăng brơi kơ kâo bưng đaŏ gưt kơjăp truh pơ luč. Ơ amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo ih pơpŭ brơi hiam kơ kâo, hăng iâu laĭ gum brơi kơ kâo tŭ tă anai, hăng lơ̆m mông či tloh pran. Amen. Ơ amĭ hơnơ̆ng gum djru, rơkâo ih wai lăng pơgang ƀing pô dŏ hrŏm kâo, pơgang kơ ơi akŏ ding phun, kơ khul jơnum mơyang, kơ sang ia kâo, kơ sang anŏ kâo, kơ adơi amai adơi ayŏng kâo, kơ ƀing ayăt hăng abih bang ƀing pô tơnap, tuč rơnuč kơ ƀing bơngăt jua dŏ amăng anih pơagaih. Ơ amĭ Maria hơnơ̆ng gum djru, rơkâo ih iâu laĭ gum brơi kơ kâo đa. Ơ ơi Alphonsô pô wai lăng pơgang kâo, rơkâo ih gum djru kâo lơ̆m kơƀah thâo đuaĭ nao truh pơ amĭ Maria.